Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailinget iti naga na Fiona. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addan 5 atawon mi ngagdenden na iti asawak. Ngem saan kami pailang anaaddaan iti anak. Isu ang napanunot mi iti mapanagpakita iti doktor. Kat dita, nadoktalan mi. Amay sa kada kami iti addaan diferensya. Isu asaan kam ama ka anak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Fiona. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Awan ti sarsarbik a babae. Ala, hustong dayta pa nagsangsangit mo. Awan maitulong na dayta. Ay ayak lang amin ti bag-ik. Awan ti sarsarbik. Gaputa di ka man lang maipayan iti uray may sala ko mga anak. Saan mo ko mga ulit-ulitan nga ibaga nga awan sir-sirbim? Ano maipapaniti anak? Mabalinta mo ti agampon nubila. Sorry, Teddy. No ti pagamang kam, kat agbaliw ti panagayat ko kan ka. Gapulang iti dayta. Saan to apulos? Si tatali na ad to abuo ti panagayat ko kan ka. Laglagi pang kumadayta. Kat anya ngay nga rudno kasta anak ko. Saan mo met anagayatan ti panagbalin mo alupos? Iso nga awan basol mo. Nga masyanak iti asawak nanang. Amok no kasano ti panagtarigagay na amadaan iti anak. Ngam kasano pa itan. Tadyak mat maipaay dayta. Mabalin nyo met ti agampo nanak ko. Kasanon, no saan akayat ni Teddy? Kat pagsaritaan nyo dayta iti asawam. Mabut ang nanang. Nay, pagbutngam kumangay anak ko. Ang mga nudina kayat. Gaputa ti kayat na kat ti mismo ang nagtaod kan kuana. Oh, Fiona, itaman pa yung malagip na kapinasyar. Wen gaputa ang mga numabagti taklaang no adda aklatan ijabalay. Ha? Tapay, anya ti parikot mo. Itay ka pala asin na ay. Ibagam ano anya ti parikot mo. Tapno matanggayan ka. Bueno, ata ka di babae ti asawam. Ibagam ta inta ilugas-lugas ti awan ang bain akirida na. Awan babae na. Anya nga ron? Hay, naggulo ka, Fiona. Ala, no saan mo ama ibagano anya dayta? Saan ka napilitin? Benny. Oy! Di nakarakupan ang kasta. Ang mga nuad na makakita ka datag at anya pa iti panunutin da. Ay na, Fiona. Saan lang asikat kasta ti sitwasyon na? Un, ngam kasano no agsapol ni Teddy iti makaipay kan kuana iti anak. Saan ba't siguro? Makitak met no kasano ti panagayat ni Teddy ken ka? Si kapay mismo ti makapaniknak iti dayta. Ngam kasano ita tadyak maipayan iti anak. Siguro naksayan ti panagayat na kanya. Ay na, negatibo lang dagos ti panunot mo. Ibagbagak lang ti posible ang mapasama, Benny. Hello, Teddy. Hello, Fiona. Maladaw ang agawid dita. Tanda pa aramidak dito office. Kasta ka di? Wen. Anda ka direk-rek na, Awan. Sigurado ka. Wan. Dinak pa kadanagan. Okay, aklaan. Sige nga, Rod. Impakam lang. Ang maladawak nga agawid. Okay. O sige nga, Rod.
Ituloy ko, Tia Aramida. Bye. Okay, Teddy. Bye. Benny, anya taramidak. Apay manen. Praning kalaunay, Fiona. Jak maliklik ang agpanunot iti madi. Kasanun no rason na lang nga daramidan na. Ngam gayam, ada sa bali akadwana. Diyos mio kamet, Fiona. Anya ka rin dahil mapampanunot mo. Anya langan ti makunan ni Teddy numamuan na nga agdududa kakankuana. Mababalaw na kadi, no makapanunutak iti kastoy. Fiona, imbes sa pagatapang ti asawam, agpanunot ka kit di iti wagas, tapno mapagtalinaid mo ti panagayat na kin ka. Benny, Awan ti may tulong dahil panagat-atap mo. O sige, maturog akon. sige nga Rudan. Pasensya kan iti panang disturbokan ka. Fiona, Apay, sumango ka man kanyak. Apay at talikudan nak. maturog tan, Teddy. Makaturturog akon. Anda ka di basol ko. Ibagam tap makapagsuryakan ka. Awan, Awan mo't lagayam. Apay nga ruda kasta ka. Kaslagid di mo't adda nadagsan ang nagbasulak. nabanugak lang. Kaya't kunti aginan na. O sige nga ruda. Arakupan kalatan ang nakatalikod. Tadinak mo't kaya tasangwan. Anya ka di ti pagpaspasugnudam. Awan, Apay nga rod ang nakatamtam na itipan na kilangan mo kanyak idirabi. pasensya kan, Teddy. Ibagam no adda parikot. Teddy, Apay. no dumteng to ti kanitong agsapol ka iti babae ang makaipahikan ka iti anak. Pangaasim, taibagam kanyak, tapno maisaganak ti bagit. Anya mananday tang ibagbagam, Fiona. Agsapa day tat ibagbagam. Ibagbagak lang. Saanan anas ken nga ibagam dayta. Ta iti kaano man. Diyak to agsapul iti sabali a babae. Nanang, papanan nyo. Ijay kumabalayo, ang nasabat kamot tanan ako. Apay sa dino ti papanam. Mapanak man iti pagtrab-trabahuan ni Teddy. Mapan mo balunan ko na kuma. Ngam awan mo't imot mo. Innakla ang paliiwan ti asawak, nanang. Apay, Ada ngamin kayat ko apan kan. Tapno agtal na ti panunot ko. Dayjay ni Teddy. Nakaragragsak ang makisarsarita iti babae akadwana. Kabayatan ti panagnada. Kunak tupay kat aluklok kunak lang ti asawak. Alaak ida iti ladawan. Kan surutak ida iti nalimad. Apaman amadda anak iti gundaway. Kasaritak dayjay a babae. Miss, mabit lang. Ha? Siya ka di, ma'am? Sika lang matikadwak dito eh. Saan ka di? Sure, ma'am. Anya ka di, dayjay? Dirit saan kan? Adaywam ti asawak. Ha? Di kay maawatan, ma'am. Di kan agin didiam mo. Sinurot kayo itay kan ni Teddy. No kasta, da kayo ti asawa ni Sir Teddy. When? Kasta nga rod. Makipagpakaasiakan ka. Nga adaywamon ti asawak. Dayjay lang ti kayat ko nga ibagakan ka. Kat di mon gamden nga ibaga iti asawak a kinasarita ka. No kayat mo anasaya at kakanyak.
Kat adda nga rod na amuam iti panagpaliiw mo kin ni Teddy. Adda nanang, kung naktupay kat, kinasaritak pa yan ti babae nga adaywan na ti asawak. Anya nga iti kunana. Jak inurayan ang makapagsaw. Basta imbagak amin akayat ko nga ibagakan ko na. Kalpasan na, pimanawakon, taamangan no jak malapdan ti bagik, kat agis kandalo ak ijay. Anya, kat ni Teddy. Saan na pa'y nga amo? Nga amok ti may papan iti babae na. Basta kinasaok lang di babae, idinadaanak iti gondaway. Ay na anak ko, amangan mo't no saan na ababa iti nakitam. Mamati ak a babae na dayjay nanang. Tamakita iti mata na ti kinaragsak na a makisarsarita iti asawa. Dahil talang tinakitam, ngam ipagarup mo na babae na. Kasano no nagkuyog dalaeng, wano, kliyente, wano anyapay dita. Imposible dayta, Benny. Kan kang runaan iti amin. Nakaragragsak ni Teddy. Kabayatan ti panagsarsarita da. Ay na Fiona, jak amo na niya klase ti panagpampanunot day tadaken ka. Kasta ti makunam. Gaputa saan mo nga amuno kasano kasakit ti marikriknak ita. Sikamat lang ti agar aramid iti pakasaksaktan ti riknam, Fiona. Nakitam lang nga naragsak da ngagsarsarita iti babae, ipagarup mo na babae na. Ay, di mo pala ingkawar nga rod ni Teddy, tapno awan sa bali a babae a makasarita na. Anya ti ko na makayat mo adamagan, Fiona. Tapay kayat nakamakasarita. Sakbay adamagak. Kayat kong atipod no laang ti ibagam. Anya nga minday ta. Mabit lang Oh. Adoy. Kitaam ti adda iti ladawan. Ni mat Teddy kan Jessica day ta. Jessica Gayam tinagan na. Apay day ta aladawan. Agtultuloy kadipay laang ti relasyon da. Ha? Anya relasyon ti bagbagam, Fiona. Awan ti anyaman a relasyon da. Tasyak ti karelasyon ni Jessica. Anya? Hello? Hello, Fiona. Uraysan kan nga agluto iti makan. Tadim magas kami iti pangrabyan. Kami? Kunam? Wen, adda kadwa ka agawid. Kaya't daga kanu ang makasarita. Sino? Basta, urayim latan na makasangpat kami. Di mo pa'y lakat ibaga. Maamuam tulat ta. Di bale, asidag kamin. Sige nga, Rod. Ay, naimbag langan. Tadyak pa'y nakaluto. Isulat ibagbagak a bisita, Fiona. Na Joel kan Jessica. Tainyawid na talaga ti babae na. Jessica, ni Fiona, ti asawa. Hi, Manang Fiona. Hay, Anya nga Teddy. Panawan tan dito'y dagito'y duha. Tagsarsarita da. Katuna, panawan da kayo pa dito Fiona. Sikan ti makamok ni Jessica. anya? Joel, ha? Di mo man kaduanan ti uminom, Juan. Ag-drive ka pa Wen ka di kagdanag. Anya lakit din to'y mahal ko aya. No kasta? Pudno nga agayan ayat kayo ka ni Joel? Jessica? Juan, Manang. Ala, makaamo kayo dito yung agsarsarita. Mapan kami pa'y ka ni Joel, Jerwar. Pakawanan na ko, ma Jessica. Napagbidutan ka akabit ti asawak. Awanin day jay Manang. Di nakpaymat ngamin pinalpas iti ngagsao. Gaputa kasla mabriyat ti barukong ko iti day di agundaway. Kunak ngamin no adda talaga ti relasyon nyo ka ni Teddy. Ulitak ti agkid daw iti pamakawan mo, Jessica. Okay lang.
Awanan kanyak dayjay. Ni Manong Teddy, ti rumbang apagkitawam iti sorry. Ha? Kat, sorry mat manang. Ngam, kalpasan ti panakisaritam kanyak idi. Imbagak dayjay ka ni Manong Teddy. Nasaktan. Gaputa awan panagtalak mo kanikwana. Teddy, pakawanan nak no nagdwa-dwaakan ka. Nagsakit iti biyang ko. Anagbalinak anapudnukan ka. Ngam pagduha-duhaan naklatagayam. Ngam gaputay ayatan ka unay-unay. Maawatan ka, Fiona. Uli tagtagkid daw iti pamakawan, Teddy. No ti pagamam kam, kat isukat ka. Gaputasaan kang agsikog. Ulit-ulitak nga ibaga. Asaan to Apulos ang mapasamak na ita. Gaputa ay ayatan ka. Katsapay kuma. Tanaan anay kumamutan. Ti panagtalak mo kanyak, Fiona. Pagyamanak met, tasaan kinagura ti asawak iti naaramid ko amadi, Mr. Lonely. Insingasing ko amangampon kami iti ibilang mi kas anak. Kat awan mat parikot nga imbunga na, tanaragsak kami asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Fiona. Agyaman pagayam Fiona iti deta pakasaritaam, kuna ti dadduma, asan na kumpleto ti ragsak ti agasawa no awan anak da. Kat day tapay ti may sa makagapo nga agbabae ni mister. Ngam sabali nila kay mo. Gapo tanapudnukan ka, kat di nakaginuliban. Akatala, ipaayo ti pamateg, ken isuruyo iti nasayat asurusuro ti amponyo. Tapno iti panagdakkel na, saan na amalipatan dayta. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Fiona. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.